Mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma di hita, tarlumobi ma di hamu hulahulanami, tulangnami saluhutna, ompung na burju. Di gokhon dohot joujounami, di las ni rohanami, dohot do hamu tutu mangkalashon ulaon ni beremuna di ari sadari on. Jala ingkon las do rohamuna nian baenonnami. Jala ingkon marbungabunga do nian tanganmuna baenonnami. Alai i dope haroa pangalahona, amangboru, tulang na burju. Ndang tarbaen hami dope mambaen marbungabunga tanganmuna. Rajanami raja bolon, molo tung holan tangan na surduk pe annon, di na laho manombanomba hamuna saluhutna horong ni hulahulanami, uli las ma roha ni hulahulanami saluhutna. Asa dapot songon nidokkon ni situatua, ndang sundat inna pudung so jolo palia, ndang sundat inna uhum atik pe sibaenon so sadia. Alani i di hamu hulahulanami, uli las ma roha ni raja i laho manjalosa. Boti ma.